Чох бэлэмнэһэн эбиэтэ туспа туох эбит. Туох диэххиний. Отон олус миэхэ улахан үлэнэн кэлбитэ. Мин кыһын алта-сэттэ биэрэстэлээх ол Майа таһыгар умайбыт тыа баар. Онно тахсаммын литература бөҕөтүн ааҕан бастаан таах туохха салгыҥҥа уматан кутаа уот оттон боруолаабыппыт. Онно өйдөөбүппүт арай чох тахсыбат эбит, утары күл буолан иһэр. Бля окисление реакцията бара турар Оттон явный способ диэни боруобалаатыбыт. Онно дьэ таҕыста. Аны онно терморежимын иһин тугун барытын тутуһуохха киһи ули постоянно манаан туран хайыан наада. Холобур, билигин ити заводка гинти оҥороллоро без доступа кислорода 670 краска тимир маһы сылыталлар. Онно буолла ити смола деген легкая фракцията барыта көтөр. Уонна обугливание барар буолла, ол пиролиз диэн аатырар. Дьаамаа буоллаана холобур с ограниченным доступом кислорода диэн холобур бу туораттан аллараттан ойоҕото киирбэт алгынын үөһэттэн эрэ киирэр. Үөһэттэн киирбитин буолла үөһээҥи слойун утары сиэн иһэр буолла блюмайарыгар. Оччоно алларааҥы слойга ситэри тиийбэт, ол оннур температуран баар сылааһын. Ол онно дьэ үөскүүр мас чоҕо көмүр диэн. Онтукан дьэ эмиэ ол били билбэтим бэрт буолан үлэ ыанан миэхэ кэлбит эйиэхэнэн. Бу маарын хостообуппут көрбүккүс типи холур куб курдук яматтан уонча куул. Куулун ортотунан 60 литр буоллаана 600 литр курдук чох кэлбитэ. Сиидэлэммит чох. Оһоххо туттуллар. Чоҕун буллаай. Вот, ол кэттэн дьэ ол урдаабыт. Урдаабыт көрүҥэ ынырык элбэх эбит ону биһи өссө да үчүгэйдик билбэт эбиппит. Хомуйуутун буолла биһи былыргылыы ити туох диэн подъемный диэн буолара дуу. Үрэхтэр өрүс суурайбытынан били туохха пласт сытарын били суурайан ааспыт сириттэн били көрдөөн булабыт. Быартаас диэн буолла дии. Көрдөөн булан аҕалан уот оттон онно кэбирэтэн били кытарар лыһылытаҕын. Онно кэбириир. Мин төһөннөн били соотношение площадей к объему улаатыннаран биэрэр буоллаан дии. Уонна уже туохха киирэр. Оһоххо барар. То былыргылар туойунан оҥороллор булла. Биһи ити огнеупорнай той, мээнэ той барбат анна. Уллан хаалар. Ону биһи арый туохтааммыт бэлэм керамическай трубкаларынан туһанар этибит. Ону манна албыппыт тоҕо эрдэ тулуйар этэ. Манна тоҕо эрэ тулуйбатаҕа. Ол иһин ити куоракка баран кэлэн туой аҕалбыппыт, хайаабыппыт. Үчүгэй туой, онтугайбытын туһанныбыт. Тулуйда. То кэлин ол былыргылыы тугу эмэ оҥоро сатыахпыт буолла. Бэйэбит сорго Оһоҕу ыһыллытаҕын ээ бастаан. Үрдүк кылыйар дылы маһынан элбэх чохтоох булаххына чоҕунан даҕаны сылытан баран где-то толору хаалыыр буллаан дьэ чоххун. Улуу үрдүк айыыларбыт үтүө санааларынан Кинилэр көҥүллэринэн ытык өбүгэлэрбит ытык идэлэрин салгыыр аныгы ыччаттар, дьоннор-сэргэлэр мустаммыт сөргүтэр санаанан бу. Улуу Суорун Тойон улахан уола Кудай Бахсы уһаммыт улуу идэтин салҕаан уот оттон ураатынан унаар буруобутун унаарытан саха омук үйэлэр тухары илдьэ кэлбит идэтин тилиннэрэр аан бастакы улахан үлэбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ дуу диэн көрдөстөхпүт буолуохтун. Дьэ. Барыта этэҥҥэ буолла. Онно үрдүгэр бастакы туоххун быраҕаҕын. Урудааҕы порцияны. Барытын биирдэ ылан кутан испэт былаан дии. Порциянан үллэрэн кутаҕын. Чоҕо уонна рудата холор хайра били равновесие туох буолуохтаах. Туох диэххиний пропорция буолуохтаах. Былыр даҕаны оннук хайыыллар. Хаста да үстэ хаста өссө хос-хос уһаараллар. Бу арыый чиҥ чиҥ буолан таххар булла хос ууллардаххына. Ити флюс диэни эрдэ эмиэ туһаналлар үһү, сурах хоту иһиттэххэ. Ону биһиттэн истиэххэ бастаан боруобалаабыппыт. Эрдэ флюһа уһук ылар этибит постоянно. Уһаарар этибит. Онтугайбыт эмиэ это үчүгэй биир ньыгылы ылбакка сылдьыбыппыт. Это бу бүтэһик Ботома рудатын бүтэһик уһаарыыбытыгар туттубуппут ону флюһу. Онтугайбыт бүгүн ити таһаарбыт туохпут болгуобут курдук. Эмиэ маннык шарик курдук буолан тахсыбыта. Бу ону гинэ үһүстээн тылхайка уһайка. Холобур ону температуратын эбэтэр үрдэтиэххэ наада. Очо бириэмэтэ кылгаан биэрэр бу. Эбэтэр бириэмэтин уһатан биэрэн температуратын тиийбэт буоллаҕына. Биһи эрдэ били физтеха уһара сылдьыбыт условияларбыт уонна манна быдан атын аһаҕас халлаан. Биһи анараа дьиэ иһигэр уһара сырыттахпыт. Уонна материала, оһохпут материала кирпииччэбит эмиэ атын этэ. Элбэх манна туох нюанстара иһигэр киирдэх элбэх. Эрин туомун үчүгүйдүк үөрэтиэхпитин наада. Кырдьаҕастары кытта кэпсэтиэхпитин наада. Онтон аҕалыахха наада буолла. Түҥ былыргаттан дьэ бу уһаныы, тимири уһаныы аҕа биир саамай сүрүн дьарыга. Сир-сир аайы былыр араас кыһалар тимири уһааран, уулларан, бу мантан болгуоттан тимир эллээн ылан ону эллээннэр араас тэриллэри оҥорон чэ хаамай саха киһитэ ото тыыннаах хаалар бу тоҥ сиргэ тимирэ буоллаҕа дии. Кини тоҥу тугунан да кыайбат тимиртэн атырынан. Байаҕантайдар былыр биир толору дуулаҕаны ол аата сэптии сэбиргэллии куйахтыын биир бухатыыр таҥаһын бу аймахтарбыт өймөкөөннөргө 200 сылгыга атылаабыттарын туһунан үһүйээн баар. 200 сылгы диэн бу үтүмэннээх баай буолла дии. Дьэ ону санаан кэбиһиҥ. Дьэ хайдахтаах курдук тимир күндүтүн Бастакытынан буолла бу бэйэбит бу технологическай өттүнэн боппуруостары быһаарыы. Ол аата бу тимири уһааран ылыыбыт таһымын, хаачыстыбатын, холобура, кээмэйин, тоомойун диэбит процеһын барытын биһи хайдах эрэ илиибит иминэн чахчы сатаан кыайа-хото тутан оннук дьарыктанар дьарыкпытыгар тиийэ сатыыр дьулуһа сатыахтаахпыт диэн вот идэтийэн былыргы оҕонньотторбут холобура улуу оҕонньотторбут дьарыктаммыттарын курдук диэн вот иккиһинэн буоллаҕына ол дьарыктанарбытыгар мин санаабар оһохпут туоҕун кээмэйин улаатыннардахпытына сатана ыһыкпыт быһыылаах тоҕо диэтэххэ температура үрдүк режимин ылыахпытын наада температура 1538 кыраадыска температурынан холобура тимир ууллар диэн. Вот уонна буоллаҕына оттон манна күүскэ процесс күүскэ барыахтаах. Ону буоллаҕына били шахтата обуйама кыра буоллаҕына кини температурата эмиэ хайдах эрэ ол бэйэтин эмиэ кыаҕынан эмиэ курдук буолан хаалар, татым оҕус буолан хаалыан сөп. Сонун уолаттар ити биэс хас араас сирдэр уруудаларын боруобалаан уһаара сылдьаллар. Онон мин санаабар наһаа мындыр уолаттарын бары үөрэхтээх, сорохторо физик эҥин идэлээх, уонна сүрдээх уус идэннэн сүүрбэччэ эҥин дьарыктаммыт уолаттар. Онон да хайаан даҕаны бу биһиги өбүгэлэрбит төрүт дьарыктарын уһугуннаран тилиннэрэр дьоннорбут быһыйдаллар дии саныыбын. Барыс. Онон өтүтээн улуу дьыалаҕын кынат буоланнар ити сылдьар дьоннор курдук саныыбын. Ньукулай оҕонньору мин куруук баран сүбэлэтээччибин. Ыйытабын. Ырыгаттахпына диэн барытын ону бары кэпсээн биэрээччи. Кини эппитэ үксүөтэ барыта билбэтин кини билбэппин диир. Билэрин этэр. Практиката бэрт кини. Бу энтузиастар үчүгэй оҥороллор кинилэр. Бу саха дойдун тимирэ сүрдээх баай үчүгэй тимир. Уһаарыллара ол техническэй өттүнэн атын буолла букатын. Ол барыта техника оттон манна бэйэлэрэ илиилэринэн оҥорон уһааралларыгар очень сложно уонна бу элбэҕи старайся гыныахха наада, элбэх үлэлээтэххэ эрэ тахсар. Манна материаллара барыта вот элбэҕи эрэ оҥордоххо манна истинно туох патриот буолла оҥорон таҕааран. Бүгүҥҥү түбүгэ үчүгэй үчүгэй бааллар. Уолаттарга махтал. Биир туохтаах дьон була. Биир кыһалҕалаах дьон булаппыт дии. Миигин өйдөһөн биир санаалаах буолан туох баар результат баар буолла.